J'ai bien fait ma salope. En tout cas, il m'a incité à le faire. Le soir tombait, j'ai attendu bêtement dans le couloir. Il faisait presque noir. Noir dans ma tête aussi. Je me sentais si bête, si facile. J'avais un gros dossier, il m'a glissé des bras. Mes collants se sont filés. C'était vraiment laid. J'avais la peau toute blafarde. J'ai aperçu sa silhouette, alertée par le boucan. Quand il est arrivé près de moi, c'était foutu. Je me souviens plus de rien. J'ai enlevé mes affreux collants. J'ai reculé dans le couloir, touché une cloison solide. C'était bref. Il m'a demandé de partir juste après. J'ai détourné son regard, un regard cireux. Je me suis reboutonnée comme un automate et j'ai commandé un taxi. Comment ça laisser tomber? La nuit était bel et bien tombée, mais moi, le lendemain, j'ai chuté en plein jour quand il a fallu que je repasse devant sa baie vitrée. J'ai crié son nom, en silence. J'avais envie de me désintégrer, de lui balancer un chapelet d'insultes. J'étais opaque, trop lucide. Et il est resté là, terré comme un chien qui ne se souvient même plus de l'os qu'il a rongé la veille. Comme un squelette, j'ai frôlé les murs et j'ai subi tous les regards. Ceux des autres, ceux qui bossent avec moi. La tête baissée, sans histoire, fade, monochrome. Tous bien alignés derrière leur ordinateur comme des petits soldats. Ils m'ont mitraillé de leur regard tout plissé. Je me suis sentie si nue dans mon tailleur trop cintré. Leur silence m'a traversé l'échine. J'ai essayé de faire le fantôme, en vain. Leur regard tirait sur ma jupe. Ils bavaient, sûr qu'ils imaginaient la scène en silence. J'y comprends rien. Je l'aime pas, et en même temps j'ai pas eu le temps de l'aimer. J'aurais tellement aimé être en mal d'amour, comme un sentiment à plein temps. Un rêve qui te hante et te donne des bouffées de plaisir. Mais il est là-bas, avec ses airs provocants, ses airs de rien. Il fait comme si j'étais une vieille femme qui avait fait son temps en 24 heures. Une erreur humaine destinée à la déchetterie. Comme ça, d'un haussement de sourcils, viril et sans pitié. J'ai pas de pansement, pas de mari, pas de chat qui m'attendent. Il va bien falloir que je règle cette chambre. Je peux pas faire un break ici, c'est un séjour trop court. Un petit sas à ses limites. Va falloir passer à autre chose. Faire la guerre. Voler dans les plumes. Me faire toute petite pour jaillir comme une diablesse. Toute petite. Et puis revenir. La tête moins basse. La poitrine gonflée de haine. Me venger. Pourquoi pas? Il a 2 gosses. Lui faire peur. Si je tourne autour de ses enfants, il sera bien obligé de me regarder droit dans les yeux, de me supplier, de se rappeler mon odeur. Le réveil sera rude, et sa défense totalement vaine. Il ne pourra rien contre l'animal bafoué, blessé, contre ce qu'il m'a fait. C'est déjà trop tard. Mon souvenir continuera de le harceler jusqu'à allumer un incendie criminel. Et quand ce sera fini, quand toutes les cloisons de papier auront détruit les photos de sa femme, de ses gentils parents qui lui ont tout donné, quand ses employés murmureront des histoires de monstres à son passage, quand ses enfants attendront terrorisés dans le noir que je vienne leur lire une histoire avant de s'endormir, alors là seulement, je goûterai à la paix. Alors là seulement, je déciderai de partir, repu.
Et je monterai le volume de toutes les chansons d'amour. Je prendrai enfin ma pause. Je prendrai mon temps pour effacer son bonheur. Je prendrai mon temps, ouais. Bien mon temps.